Mapugso magluwas sa pagpakibato sa climate change, nagapati ang isa ka grupo sang bamboo growers sa Pilipinas nga dako ang mabulig sa industriya sang kawayan sa ekonomiya sang pungsod. Isa ka seminar ang ginpatigayon kaangot sini sa kilala nga bamboo satum sa Antipolo City sang weekend. Yaring balita ang gintutukan ni Thessalonia Ordales. Sa kawayan masami ginapaanggid ang kabakod sang mga Pilipino. Pero para kay Carolina Gozon Jimenez, ang founder sang Carolina Bamboo Garden sa Sitio Tancedos, Barangay San Jose, Antipolo City, Rizal, may mas dakong responsibilidad sa kalibutan ng kawayan. It captures more carbon dioxide and emits more oxygen than any tree. Nasa research yun, nasa study yun. Ginlunsad ang farm sang May 6 to 2000 kaginpatigayon diri ang nagkalain-laing nga training pero naunta tungod sa pandemya. Pero sang sininga Sabado, liwat ini nga ginbuksan sa publiko bilang isa ka accredited training center sang Department of Agriculture. Under the accreditation, nagkakaroon ng chance at makapagdala ang Department of Agriculture dito ng mga interesado, mga estudyante, mga kabataan para makita at ma-showcase yung technology na pinapractice nila sa farm. Sa 22nd Bamboo Training and Seminar, ginpakilala sa mga partisipante nagikan sa nagkalain-lain nga lugar sa kalibutan ang halos 50 ka klase o species sang kawayan. Parehos ang kawayang tinik kag bayog nga ginakabig endemic sa pungsod. Gintudlo man ang insakto nga pamaagi sa pagtanom, pagsagod, pag-ani kag pagbaligya sa mga kawayan. Excellent, very good. Well, I've learnt a lot about how things are going here in the Philippines and the varieties of bamboo. So napag-alaman namin kung paano to i-propagate natin, yung mga individual bamboos, at saka yung pag-maintain natin sa mga per clumps ng ating mga bamboos. Encourage namin yung mga farmers namin doon sa Sambuca del Sur na kung saan magtanim ng bamboo. Pagkatapos niyan, tuturuan namin kayo kung paano maggawa ng production gamit ng bamboo. Para naman umangat yung mga farmers. Kasi 80%, sabi ko kanina, 80% ng lupa namin doon sa probinsya, sa Sambuca del Sur, is agricultural land. Pinaka-importante nga natun-an sa pila ka partisipante ang bulig sang kawayan para matapnang epekto sa climate change. Nagabulig ang kawayan sa paglimpyo sang hangin sa carbon emission nga ginatunaan sa air pollution. Malikawan man ang deforestation tungod kuni kumpara sa kahoy, mas madasig magtubo ang kawayan. Kamakabulig man ang kawayan batok sa pagbaha kag soil erosion. Pag maganda ang kanilang gagawin dyan, 17 amino acids yan eh. So hindi na kailangan bumili ng multivitamin. O di makakatipid sila. Importante yung kaalaman natin, bigyan natin ng magandang education, bamboo education, yung ating mga kababayan, lalo na yung ating mga farmers. Is a grass. And unlike trees, pagka pinutol mo, patay na. Ang bamboo, haba mong inaani, kumikita ka, buhay pa siya. So may pera talaga sa bamboo? May pera sa bamboo. Nagapati si Gozon Jimenez kag Bamboo Foundation nga kun mahatagan sang higtalupangon, dako gid ang mabulig sang bamboo industry sa ekonomiya sang pungsod. My mission, itong center na to, is a learning center, yung sinasabi mo nga. And I want them to know. I want them to know what it is. Kasi para yung something important, like a pearl, yung mga natutunan nyo, is share. Thessalonia Ordales, One Western Visayas.